Geupeugah mita baca uroe nyoe. Jadi bèk lé meunan, nyan tugaih peumeurintah singoh. Jadi lôn harab that bak ureueng chik lôn nyang ka neujak keunoe. Nyoe adalah geutanyoe uroe nyoe malém lé bak Leumboi Dua, bupati pih bak Leumboi Dua. Meunyoe peureulèe peujuangan nyoe, peurdamaian nyoe beuseuleusoi, ureueng chik lôn payah neubantu. Meunyoe peurdamaian nyoe ka seuleusoi singoh, poin-poin nyang na dalam MoU, 70 30 uroe nyoe sampoe uroe nyoe hana seuleusoi lom. Meunyoe 70 30 ka seuleusoi, insya Allah bansa Aceh hana lé mara-mari udép, ka makmu udép. Ngieng baroesa gubunur PJ baroesa, nyang uroe nyoe calon droe keu gubunur. Padub uroe diduek jih, ka lheueh diteken tambang 9 boh. Keupeuntengan pruet jih, kon keupeuntengan rakyat. Hantom jipeugah lam koran, diteken nyan padub hasé keu bansa Aceh, padub tinggai aset jih, nyan hana jipeugah. Jadi diteken nyan jipeubloe keu ureueng luwa. Sedangkan tambang nyan ata pusaka indatu teuh, pusaka bansa Aceh. Uroe nyoe meunyoe hana jeulaih taharab bak peumeurintah, walaupun ka lheueh teken, meunyoe hana meuduek aset keu bansa Aceh tinggai, nyan payah tôb. Bèk singoh seunang-seunang jih jak meulagak lagèe tuan lam rumoh geutanyoe. Tanyoe nyan hana jeuet teurimong. Meunan cit lôn harab, bèk singoh kadang-kadang na tambang meuh di rumoh droeneuh. Kadang-kadang geutanyoe lampôh, sampoe uroe nyoe na hana surat, kadang ata pusaka teuh. Ka dipeugöt surat PT. Watèe geutanyoe tajak lam dawa, nyoe ata lôn ata pusaka ku, ikirém aparat. Ikirém aparat, itulak geutanyoe laén, icok hareuta geutanyoe. Nyoe han jeuet teurimong. Adak barakaban pih maté bak hareuta payah tameudong. Cahit tu. Jadi han jeuet teurimong barakaho dan bèk geutanyoe sabe-sabe ya pemuda dego. Tanyoe bansa Aceh kon bansa preh lamiet bagoe. Ka trép geukeubah hareuta lé indatu teuh. Neumpue na lam nanggroe Aceh. Pakon geutanyoe udép maram-marit siuroe nyoe? Karena peumeurintah soe nyang duek hana beutôi. Peubloe aset-aset nanggroe. Bansa Aceh meurah-rah udép. Nyoe nyang taharab bak peumimpin singoh. Karena pakon tapeugah ureueng chik lôn. Beuneusayang keu peujuangan nyang ka lheueh neurasa peue ka ploh thon beureugon neurasa. Uroe nyoe ka tatamong lam peurdamaian nyoe, peurdamaian nyoe mantong gohlom seuleusoe. Meunan cit lôn harab bak teuntra-teuntra lôn banmandum. Uroe nyoe ka jeuet peusaboh droe, karena buet geutanyoe gohlom seuleusoe. Bèk ilèe talempar keunoe talempar keudeh. Hana meumanfaat cit geutanyoe ka 19 thon. Tajak keunoe tajak keudeh. Hana cit taramé rasa keulebihan, hana. Cuma dipakai geutanyoe sagai untuk watèe keupeuntengan kumpanyo. Watèe lheueh kumpanyo, meulalat cit lom. Hana cit peureumeun teuh. Bèk sampoe uroe nyoe, bèk icok tanyoe, ikontrak tanyoe, ipeugah teuh abah, iteumeunak. Silakan, hana masalah. Tapi geutanyoe uroe nyoe nyang mantong tameudong bak posisi nyoe, peubuet peue nyang ka geuamanah ulèe wali nanggroe bak geutanyoe uroe nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapeubuet. Tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe kon keupeuntengan pribadi. Di keu ureueng nyang keunong kontrak nyan keupeuntengan pribadi jih. Tanyoe tapeubuet uroe nyoe keupeuntengan bansa teuh. Seulambong daripada peujuangan nyang gohlom seuleusoe. Nyoe lôn harab bak ureueng droeneuh nyang ka hadir uroe nyoe mandum keunoe. Nyoe bèk neuböh-böh suara. Neujok bak Leumboi Dua. Saban propinsi deungon kabupaten saban Leumboi. Nyoe tajok. Karena pakon tapeugah, meunyoe singoh peurdamaian nyoe poin-poin nyang na dalam MoU ka seuleusoe, hana beutôi cit kamoe peubuet. Bila peurlu neuteunak, meunyoe han lheueh bak teunak neujak rumoh, neuteuk rumoh-rumoh di mandum. Meunyoe hana beutôi. Bèk droe mantong meurasa ureueng nyang duek sinan hana jipike keu bansa, teuk peue nyang na. Lôn hana beutôi jak teuk rumoh keu bidin hana meutuntut bak huköm. Nyoe tapeugah terus terang. Karena pakon? Rakan-rakan geutanyoe nyang ka syahid, na nyang hana mupat kubu. Tapi kamoe nyang mantong udeb uroe nyoe, deungon na doa-doa ureuëng droeneuh nyang ka neususah payah bak neubi bu kamoe, neupeuéh i rumoh, neupeuleumah jalan, bék tajak keunan rot na musoh. Nyoe adalah peujuangan. Kon beumakna peujuangan nyoe mat gudé mantong ka peujuangan. Deungon doa droeneuh sikrek, beuseulamat awak nyoe, nyan peujuangan cit. Jadi lôn harab that bak tantra lôn banmandum. Uroe nyoe peusaboh. Peusaboh droe mandum. Meunyoe geutanyoe ka meusaboh, insya Allah peue nyang akan tapeubuet akan meuhasé. Meunyoe geutanyoe cre-pre, geungieng di rakyat, pakon jih ka keunan. Sinoe radom, sideh radom. Nyoe sang tamah di ureuëng blah thon treuk pih hana meupeusapeue si peudamaian nyoe. Jadi lôn harab bak ureuëng syiek lôn banmandum. Tanyoe teuntang peudamaian uroe nyoe, tanyoe hana harapan laén uroe nyoe nyang tuntut di geutanyoe. Untuk peusejahtera rakyat Aceh adalah jalur peudamaian. Sabab dalam perjanjian nyan, le poin-poin nyang disebut pemerintahan droe teuh, undang-undang droe teuh singoh di Aceh, nyan akan berjalan singoh. Meunan cit lagée DPRA, lagée geupeugah Teungku Basri bunoe, doktor ka lheueh taduek, ka lheueh geuduek 5 thon deungon Mualem Waki. Tapi walaupun meunan-meunan, rayeuk cit makna geuduek ureuëng nyan. Deh, meuseujid Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman. Soe nyang peugét payong nyan? Adalah PA. Doktor ngon Mualem nyang peugét. Padub ploh thon ka iduek gob, na ipeugét? Hana. Dan deungon peukara-peukara laén, le pembangunan-pembangunan cit nyang geupeugét. Cuman nyan laloe geusagai uroe nyan hana geutem peuseuleusoe peudamaian. Jak Mandera mupakat ngon dewan hai doktor, tajak u Jakarta, tapeuleusoe peukara Mandera. U jaweueb doktor, tajak Jakarta ilée. Tajak lé likot. Iwoe DPRA keunoe u Aceh, geubeudôh geujak keunyan. Geujak keunyan keudeh, lôn keunoe woe pu ka geupai keunyan. Ka dong kalidong geupeugah nyan. Mungken sabab buet tajak u Jawa nyan, meunyoe tajak sidroe teuh, Jawa nyan peue peureulée, nyang peunteng peudamaian nyan bék teutuntut. Itanyong lé nyan droeneuh jak keunoe peue peureulée, peue peureulée inong, tabi inong, peue peureulée péng, tabi péng. Nyan meunyoe tajak sidroe teuh. Tapi meunyoe tajak antara pemerintah deungon dewan, nyoe han keumah jak tanyong nyoe, jak tanyong jéh. Di kamoe kon nyan peureulée jak keunoe. Jak keunoe jak tuntut poin-poin nyang na dalam MoU. Nyoe nyang peureulée tanyoe. Sabab untuk ikot udeb ekonomi bansa Aceh hana jalan laén. Padub ploh thon ka neueu. Peue na meubeudôh tanyoe? Hana meubeudôh cit. Tapi taciploh bungkôh MoU nyoe beuseuleusoe, insya Allah tanyoe peue nyang akan teupeulaku singoh hana lé lagée nyoe udeb marak-marit. Nyoe bansa lôn, peue nyang lôn peugah bak droeneuh uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang peunteng that uroe nyoe, sambong daripada peujuangan tamong dalam arena politik. Bék sabe-sabe geutanyoe troh dalam politik, sabe-sabe keunong peungeut. Karena keunong peungeut kai kontrak-kontrak, keunoe kontrak keudeh, ijok nyoe, ijok jéh, geutanyoe dok. Keupeuntengan nyoe ka tuwoe teuh. Nyoe bék lé syedara lôn. Neungieng sikureueng kah thon ka tarasa peue nyang ka tarasa uroe nyoe. Cit lheueh uroe nyoe, dan meusaboh. Meunyoe meusaboh, geutanyoe goyang gob. Meubarosa mantong tapel tantra di Bireuen. Kon etika Bireuen goyang jih. Jakarta goyang jih. Tapi dihôi goyang Kapolda. Pangdam, teumasok Kapolres dihôi, ditegur. Bék ya peugah geutanyoe ka habéh kontrak lé gob. Dia ka peuleumah sidroe teuh. Bék pike geutanyoe Aceh Merdeka nyoe hana lé. Watée eu mantong gob Aceh Merdeka. Teuma meunyoe geutanyoe mandum ka tatem saboh lom, meunyoe barosa 4000, mungken meunyoe ka saboh lom, mungken troh 8000, leubeh goyang ilom. Dan peue nyang akan teupeubuet di lapangan mandum maséh. Meunyoe geutanyoe meusaboh, masyarakat pih hana mungken geujak u laén. Meunyoe geutanyoe cre-bre di masyarakat, buka ayuannya. Nyan pih beu geusit. Nyoe lôn harab bak ureuëng syiek lôn banmandum. Tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng nyang peukara peudamaian nyoe nyang peureulée tapeubuet. Jalur tapeubuet untuk tapeumeunang gubunur dan bupati, baik DPR singoh akan beutapeumeunang. Nyak jeuet taplôh peukara nyoe bacut-bacut. Meunyoe han geutanyoe akan binasa. Karena pakon? Tapeugah bak teuntara-teuntara geutanyoe nyang ka lheueh meusumpah. Uroe nyoe neusumpah-sumpah ilang jih. Tapi taharab bék na lé geutanyoe. Tôb buku masalah kontrak uroe nyoe. Woe bak asai. Woe bak peujuangan. Meunyoe geutanyoe ka meusaboh, insya Allah, peue nyang akan tapeugét akan diidin lé Po dan akan geubi tujuan geutanyoe nyang jroh. Nyoe lôn harab that bak ureuëng syiek lôn banmandum. Béklah neutinggaikan kamoe lé. Uroe nyoe kamoe meudang ikeue, droeneuh rakyat beuna di likot kamoe uroe nyoe. Peue nyang akan tanyoe peugét di geutanyoe uroe nyoe? Tanggong jaweueb geutanyoe nyang gohlom seuleusoe uroe nyoe beusaban-saban teuh tapeuseuleusoe. Meunyoe saban-saban teuh saboh irama, insya Allah geutanyoe akan meuhasé. Nyoe lôn harab that bak ureuëng syiek lôn. Lôn ulang sigoe teuk. Meunyoe na memang aneuëk lôn nyang na keusalahan, beuneupeumaáh beurayeuk that. Meunyoe memang hai neutheun peureulée neuteunak, neuteunak lôn mantong, lôn hana masalah. Lôn ureuëng ka tuha, lôn ék lôn teurimong teunak ureuëng droe. Nyoe nyang lôn harab that bak droeneuh ureuëng syiek lôn. Beuneupeumaáh, peue nyang ka teulanjur beureugon nyang ka ipeubuet kadang teupéh peurasaan droeneuh. Uroe nyoe sama-sama tapeumaáh, sama-sama tapeujuangkan uroe nyoe jalur peujuangan bansa Aceh, jalur peurdamaian uroe nyoe, jalur politik uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée tapeubuet. Dan lôn harab bak ureuëng syiek lôn sigoe teuk, peue nyang ka lheueh neudeungoe nyang lôn sampaikan nyoe, beusaboh até geutanyoe, beusapeue pakat, beuteuneusam meudoá. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya akhiri, jika saya sebut Aceh Timur, maka jawab garang, garang, garang. Jika saya sebut Partai Aceh, hidup Partai Aceh, hidup, hidup, hidup. Tiga kali. Siap? Ya, satu, dua, tiga. Aceh Timur! Aceh Timur! Aceh Timur! Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Gerindra! Hidup Mualem! Hidup Prabowo! Baik, terima kasih. Ada hal yang spesial malam ini kepada Bapak Ibu sekalian untuk memantapkan komitmen kami, pasangan Azat, hari ini. Saya atas nama pribadi selaku calon Bupati Aceh Timur, khusus kami memboyong Ketua DPR ini sebagai mandat rakyat yang memegang palu di Kabupaten Aceh Timur, yaitu Bang Musaitir atau Algojo. Beliau ini Ketua DPRK Aceh Timur yang berada di wilayah Bapak Ibu sekalian, yaitu kampung beliau berada di nama ikan Sumiet atau Bagok. Itu beliau. Ha? Oh, M Lhèe. Beliau asal M Lhèe, sekarang tinggal di Bagok. M Lhèe juga? Ya, M Lhèe. Jadi ini putra daerah, putra setempat. Saya juga ingatkan pada kesempatan berbahagia ini, dalam dinamika politik di Aceh Timur sekarang berkembang, ada pasangan calon yang mungkin sudah mengambil fotokopi KTP Bapak Ibu sekalian dengan rencana akan membagi-bagi uang 200.000 menjelang malam hari H. Ini hati-hati, KTP yang Ibu serahkan kepada agen daripada calon bupati itu sangat berbahaya. Jika KTP Bapak Ibu sekalian digunakan untuk tempat yang salah, kemudian mengambil uang Bapak Ibu sekalian, ini adalah tidak dibenarkan dari agama. Memilih pemimpin karena berdasarkan uang, bukan berdasarkan kemampuan. berlisensi dilarang dalam agama dan kita akan rugi 5 tahun dia akan datang. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Orang yang memberi sogok dan menerima sogok dalam neraka jahanam. Bahkan qiraatnya adalah bukan dosa. Kalau dosa bisa kita minta ampun kepada Allah Azza wa Jalla, tetapi ini langsung dalam neraka jahanam. Adakah di antara kita sudah memberikan KTP? Tidak? Betul. Kalau dikasih uang 500 ribu, ini kabarnya ada rapat di kawasan Idi. Salah satu pasangan calon akan diberikan uang 500 ribu per orang. Itu kalau ada yang terima 200 ribu, berarti dimakan agen 300. Ya? Ambil boleh. Silakan ambil. Bapak Ibu anggap saja sebagai zakat mereka. Silakan ambil, tapi jangan coblos. Ya? Kalau 500 ribu dikasih itu pun tidak seberapa bila kita kalikan dengan per hari berapa uang 5 tahun. 50 ribu. Enggak sampai. 5 ribu. Berarti 01 itu jeuet taabaikan lé siat. Menyangkut dengan Muzakir Manaf meminta untuk kepastian hukum, nyoe keupeulée na kekuatan kontrol. Maka ketika Tripoli yang membawa nama ideologis yang didirikan Wali, maka tentara inong yang membawa nama ideologis bersatu uroe nyoe karena tinggai padub buleuen teuk sagai nyan. Maka nyoe peureulée geutanyoe bersatu padu ilée. Apabila Muzakir Manaf hana mampu geujalankan kepastian hukum, maka geutanyoe akan tadesak Muzakir Manaf untuk menjalankan kepastian hukum nyan. Karena sip syarat dan tepat sasaran rakyat meminta pertanggungjawab karena jih seorang panglima. Walaupun nyan ka menyerah, walaupun nyan hana lé lagée Panglima Teungku Abdullah Syafi'i, tapi mantong membawa nama perjuangan Aceh Merdeka. Jadi nyang keumeunan Teungku Rusli, nyan keu dasar. Maka geutanyoe tinggalkan 01 ilée. 01 nyoe apabila ka meunang 02, pergunakan untuk kepentingan kekuatan rakyat untuk tadesak Muzakir Manaf apabila Muzakir Manaf hana punya kemampuan menyelesaikan. Tapi kali lôn peugah bunoe, apabila ternyata intervensi Jakarta untuk tidak bisa menyelesaikan, maka kekuatan rakyat nyoe jeuet tadesak Jakarta untuk talakée referendum atau revolusi. Meunan Teungku Rusli. Nam ho kah? Gét, gét, gét. Beutôi, mungkin nyoe hanya sekedar pendapat daripada ulôn. Mungkin Teungku Syeki selaku ureueng yang dari segi ide independen dan integriti mungkin agak lebih kuat terbanding kepada gurée-gurée tanyoe lain. Mungkin di sinan nyoe pendapat lôn pribadi terpilih gubernur, mungkin jeuet geubentuk saboh tim khusus kan, butir-butir yang memang terkendala dari pemerintah pusat. Mungkin nyan, mungkin Teungku Syeki mungkin jeuet geulakukan gebrakan rot nan mungkin. Contoh jih tentang perkara bendera di sinan ka cooling down, bermakna di sinan ka dipeubateue dengan PP. Mungkin jeuet lakukan upaya-upaya u MA ataupun MK keudeh. Mungkin nyan Syeki lebih sesuai untuk melakukan hal-hal diplomasi lagée nyan. Luar biasa. Nyoe keuh peureulée teuh uroe nyoe bersatu. Maka lôn mantong ka kutinggal ego sektoral jih ka lôn tinggalkan. Demi tahadapi bék sampai dikuasai oleh Om Bus, meunyoe dikuasai habéh mandum ideologi hana lé. Karena jih akan diperkuat program, diperkuat PP, Pemuda Pancasila. Berarti dengan sendiri akan habis ureueng-ureueng yang berideologis. Oke, nyoe Teungku Abdul, apa nyoe, yang Bang Ik, Teungku Abdul Aceh. Lanjut. Yang lain, lanjut juga apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Untuk menyelesaikan masalah Aceh, geutanyoe harus tapike lé dari awai phon secara de facto dan secara de jure. Oleh sebab nyan, boh janeng na kheueh sebagai karbohidrat yang cukup tinggi untuk bangsa geutanyoe. Nyan na kheueh untuk harus tapula lé geutanyoe boh janeng supaya rakyat cerdas dalam memahami dalam segala hal. Maka lé geutanyoe harus takonsumsi boh janeng secara menyeluruh dan bermartabat. Ona ilée. Bah geutreun yub dong, yub pula boh janeng ngon apa karya kan. Teungoh tapeugah nyoe, teungoh peugah boh janeng. Oke, lanjut, lanjut. Ya, warong, na teungku kopi ateueh lé. Nyang kira lé, Komal peue je ka peugah-peugah boh janeng keunoe. Laju teungku kopi peue? 5 menit teuk, Pak Pres, karena teungoh na agenda, 5 menit teuk, Pak Pres. Teungoh na agenda bacut nah. 5 menit. Jot. Ureueng nyang lakée ék keunoe beuneukeue nyoe Komal presiden. Komal mahal, Komal intelektual, Komal ideologis, Komal nyang beutôi-beutôi fokus untuk mencari win-win solution bunoe kheun Teungku Abdul Bahari bunoe. Jadi bék neuék keunoe asai ka keu galak-galak neuék. Karena watée ka galak-galak neuék hana treb lôn beuteun, karena ilôn fokus. Watée ka lôn buka Komal hana lôn piôh-piôh mata, pikiran, teutap lôn jaga ureueng droeneuh. Bék dikira lagée bak Komal-Komal laén, lé dibuka jih aéh keudroe, nyoe hana. Komal fokus. Maka uroe nyoe pakon uroe nyoe lôn teubiet dari 01, inoe geumpar ini. 01 nyoe mandum ilakée teubiet. Ilakée teubiet mandum. Karena hana ureueng nyang bisa memberi penjelasan alasan-alasan tapiléh sidroe gubernur, hana peue peugarang-garang droe. Nyoe mandum ka ilakée teubiet. Ka ilakée teubiet bak 01 mandum. Nyoe beuneuteupeu lé ureueng droeneuh. Oke, na nyang laén, sigohlom lôn peuék nyang laén. Peugah haba aju. Na bacut teuntang keamanan wisata. Kiban inan. Keamanan wisata peue? Wisata nyang dibuka-buka jinoe, kadang-kadang teuk na peulanggaran teuk, kadang rot syariat. Kiban nyan teuk cara tapeulaku jih. Göt, Teungku Hasballah. Enteuk nyan kon tugaih tanyoe. Enteuk nyan tugaih pada gubernur, bupati, sampai geuchik nyan tugaih nyan. Geutanyoe uroe nyoe teungoh tapike dilée, tapeuék calon gubernur dilée. Enteuk ban kana calon gubernur nyang ide dan pikeran droeneuh, enteuk jeuet tasalurkan apabila awak nyan ka meunang. Nyang beres Teungku Hasballah. Oke, na nyang laén? Nyoe ka lagée nyan kan? Gét, cuma sebagai masukan. Lagée nyan. Ya. Göt, lanjut. Nyang ka lagée nyan, nyoe mandum ilée lôn peutreun keulayi ilée. Lôn coba mita nyang beutôi-beutôi na bahan tadiskusi. Ha, jadi, iroe ku kan leubeh göt kubaca-baca typing mantong. Ureueng droe jeuet neudeungoe yup mantong. Ha, jadi, semoga amphon laén lôn silaturahmi. Ha, meunan lakée meu'ah, nyoe kon beungéh, benteng, oh ma, kok that keujam Teungku Syeki, kon. Ureueng droe neutuléh-tuléh typing meuteumé baca mandum. Ipadan ék watée hana sép bahan watée neudiskusi. Meunyoe neuya-ya mantong, neuya yup mantong. Neuya, lôn galak ku na perdebatan nyang beutôi-beutôi, berdebat nyan ditamong logika, rasional, ditamong deungon pola modern. Nyan di lôn galak ku lagée nyan. Tapi meunyoe troh watée lôn sampai typing hana kuteumé baca saboh. Nyang inoe kubaca, neubaca typing silaturahmi ngon lôn nyang tulisan kira-kira tulisan göt mantong. Nyang hana göt bék. Oh, that, ya pumang ulée tanyoe. Nyoe maka jih meunyoe bak Komal Presiden harus neukaji droe nilai. Nyoe meunyoe kuék nyoe ka paloe, meunyoe hana bahan kupeugah haba. Meukeutam ruyup. Ha, jadi uroe nyoe ék nyang kira-kira nyang mampu berdialog. Ha, lagée aneuk rimba, yes, 02. Meunan-meunan tong. Geutanyoe hana peureulée tadebat, watée ka bacut teuk sagai. Ha, jadi bacut lagée El Razi 01 nyan kon darah kuto lôn mantong nyan. Enteuk ban ka gadôh darah kuto nyang lôn sipreuk lam nyoe, nyan teuk akan geurubah bak 02. Nah, nyan meunan mantong. Jadi pada kupreh lé haba ureueng droeneuh, ha, kan? Ha, Ampi hana tateumé bi penerangan bacut. Ha, toh hana tateumé baca typing-typing yup. Ya, ya, hana tateumé meurokok. Bi rukok teutabloe kon bacut-bacut yup. Jadi lagée nyan dong silakan. Nu, main na meucelet-celet. Nyang tulisan-tulisan hana göt, hana baca ju. Horot gaséh 02. Karena peureulée taseulamat ideologis. Jadi, sinoe kheueh nyang lôn peugah bunoe, pakon alasan geutanyoe tapiléh 02. Karena cuma dua boh kandidat sagai, adak meunan 03 mungkin jeuet tapeugöt pertimbangan panyang. Nyoe hana payah peugöt pertimbangan panyang, tatôp mata tatoh. Si Buih, nyan jih bansa Aceh cit. Cuman kon bansa Aceh nyang ideologis. Bansa Aceh nyang administratif kheun, nyang birokrasi, nyang menjalankan lagée birokrasi pemerintah-pemerintah di provinsi laén. Ha, jadi hana cocok. Untuk pemimpin di Aceh hana cocok. Nyan untuk kerja mantong jeuet, ayo kerja bak geutanyoe. Bék jak duek jih sebagai leadership. Nyan hana cocok jih. Setelah lôn dalami selama 2 buleuen. Hana cocok. Mafia, ini na. Mafia tambang. Ini dah cocok jak pimpin Aceh. Silakan. Ya, Syarbeni, carông Syeki. Beutôi. Nyan lagée-lagée nyang kubaca, lhée goe payah kubaca. Ya, Putra Aceh, bereh that Syeki. Nyan lagée nyan tabaca. Aneuk miet boh 100 dia tabaca. Bée khoh lom. Ya tamong lam koma tanyoe, bée koma-koma tu. Ha. Jadi kan bék mengganggu tabaca typing, aci lôn peumati typing ilée, baru untuk lôn buka, lheueh lôn bi penjelasan. Ha. Jadi, semoga, jadi dinoe nyoe kon ka hana peue teumuléh lé. Ha, nyoe deungoe rekam layeue. Karena dosa awaknyan, dosa awak teumuléh sayang. Maka lôn cegah, lôn peumati dilée typing jih. Jadi nyang peureulée neurekam layeue, nyang peureulée neudeungoe, neumat pulpen, neusimak dan neukirém keu mandum nyang jeuet neukirém. Karena tiep-tiep presiden peugah haba nyan tanggung jaweueb. Dalam sigoe minggu ke depan, presiden akan mengeluarkan dekrit presiden. Dekrit presiden. Jadi poin jih antara lhée atau peuet boh poin ni akan lôn keluarkan dekrit presiden untuk menghadapi pencoblosan pilkada di Aceh. Yang sangat phon, bahwa u mandum bansa Aceh, luwa dan dalam nyang tinggai di Eropa, nyang peugah deka-deka selama nyoe, ya kan? Nyang hana pri-pri Tuhan peugah merdeka. Tapi keukuatan sapeue tan, ya kan? Tiep uroe deka-deka, tiep uroe peugah Aceh saboh neugara. Nyan ureuëng-ureuëng nyan, uroe nyoe nyang geupeugah droe geuingin that merdeka. Tapi hana geutoh cara. Jak keureuja bak rah pingan gob, jak keureuja bak pabrik, ka tiep uroe deka. Tapi keukuatan sapeue tan. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan tahargai, karena ureuëng lagée nyan na ideologis. Ha, nyan taboh yum keu ureuëng lagée nyan. Na ideologi. Tapi tasayangkan ketika gobnyan hana keumampuan lobi internasional, sayang geuh, habéh watée, habéh péng geuh, sampai kemudian hana efektif dalam perjuangan. Habéh péng gobnyan ka oke, gobnyan na itamong péng. Tiep minggu na, meunyoe di Denmark, berarti na itamong péng sekitar 15 juta tiep 2 goe minggu. Ipabéh péng meunyoe 7 juta, tinggai siteungoh. Jadi tambah lom 2 goe minggu teuk, itamong lé péng 15 juta teuk. Dipeuhabéh péng lom di siteungoh nyan. Berarti tinggai péng tiep Tiep buleuen jih 15 juta. Nyan meunyoe Denmark. Meunyoe di Australia, awaknyan jitamong péng tiap dua goe minggu sekitar 25 juta. 25 juta ék pabéh sekitar 10 juta, tinggai 15. Lheueh nyan dua goe minggu teuk jitamong lom sekitar dib na 25, ék pabéh sekitar lagée-lagée nyan lah. Tinggai lah péng tiep buleuen di awak di Australia 30 juta ngon péng geutanyoe. Meunyoe awaknyan jipeugah-peugah merdeka, arak rugoe-rugoe na sisa péng. Na si péng. Tapi meunyoe roh jipeugah di ureuëng tanyoe di Aceh, geuhnyan geujak u laôt, geujak u blang, geujak meukat bak keudè biasa, atawa geujak bak PNS, habéh watée geupeugah-peugah merdeka, nyoe nyang takhawatirkan akan terjadi saboh hal nyang mudarat. Nyoe kheueh nyang harôh lôn bi peumahaman. Maka ureuëng-ureuëng lagée-lagée nyan dinoe mari bersatu. Teutapi mandum tahargai, karena ureuëng Aceh nyoe galak that merdeka. Göt that galak merdeka. Meunyoe hana tapeugah merdeka siuroe simalam sigoe mantong, nyan item pungo rasa perasaan nyan, item pungo. Harôh tapeugah merdeka, tiep malam payah tapeugah merdeka. Jadi ureuëng-ureuëng lagée nyan nyoe teutap harôh tahibur, tahargai mandum. Dah lagi. Maka mari dalam dekrit Presiden Musa, mari tameusaboh droe tu luwa dan dalam, bék lé terbeulah-beulah, bék lé tameupaké-paké, walaupun cara peugöt mereka berbeda-beda. Mari bersatu dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Nyan dekrit Presiden. Yang kedua, dekrit Presiden adalah mari u mandum bansa Aceh nyang na hak memilih. Na hak piléh di Aceh. Nyan neugunakan hak piléh droeneuh untuk neucok salah sidroe calon nyan. Neucok salah sidroe calon nyan. Karena ureuëng droeneuh tinggai di Aceh nyan saban adalah negara Indonesia. Lagée tinggai Jawa nyan negara Indonesia. Beda awak di luwa nanggroe nyang lôn himpun bunoe tinggai di Denmark. Awaknyan hana hak memilih. Hana hak memilih awaknyan. Awaknyan hak memilih di Denmark. Ureuëng droe hak memilih di Aceh. Maka ureuëng droe mandum, baik mahasiswa, teungku dayah, santri, teuntara agam, teuntara inong, Tripoli nyang na hak memilih, maka akan lôn perintahkan berdasarkan dekrit Presiden, pilihlah 02. Karena isinan harôh tapeuseulamat marwah, tapeuseulamatkan martabat Aceh na bak 02. Nyan dekrit lumboi dua. Maka dekrit lumboi lhée nyoe nyang hana lôn peugah. Dekrit lumboi lhée nyoe hana lôn peugah ilée. Hana lôn peugah ilée karena nyoe sangat riskan. Nyoe lôn peugah nyoe sangat riskan. Nyoe gohlom teuntée ék disambot pikeran riskan nyan. Maka sigohlom teujadi riskan nyan, maka lôn gohlom peugah. Maka lôn peugah lah nyang keupeuet ilée. Nyang poin nyang keupeuet adalah mandum geutanyoe bansa Aceh, keutika uroe nyoe, soe mantong nyang tapiléh jeuet keu gubunur, nyan adalah geutanyoe nyang dipimpin di Aceh. Soe mantong. Tapi nyang poin keulhée hana lôn peugah, nyoe riskan. Jadi nyang bék dalam poin keupeuet nyoe geutanyoe tameupaké-paké. Karena beda pilihan dan beda untuk tadeungoe instruksi atau dekrit presiden. Meusti jih lôn dekrit presiden lhée boh, tapi hana neudeungoe. Nyang bék neupaki-paki. Nyang bék neubeukaru-karu. Karena nyan pilkada nyan teutap na di Aceh. Hana tapiléh tanyoe, teutap nyang pilkada nyan na. Cuman saboh teuk dekrit hana lôn peugah, nyan riskan. Nyan riskan that. Jadi, nyang ka lôn peugah lhée boh dekrit. Lhée boh dekrit nyan. Jadi, lôn peukek nyang hana lôn peugah jeuet lôn boh keu lumboi peuet. Berarti lumboi lhée ka lôn peugah. Dekrit lumboi sa, ureuëng-ureuëng nyang deka-deka di luwa nanggroe beusatu padu ilée. Satu padu bék karu-karu. Bentuklah saboh pemerintahan negara di pengasingan. Semoga ureuëng droe na teumpat berlindung, na teumpat membahas tentang Aceh Merdeka. Bék neujak sidroe-droe anu. Bék meuteuga-teuga peugah Aceh Merdeka, sedangkan peubuet hanjeuet. Nyoe tujuan dekrit lumboi sa nyoe bék karu-karu. Meusaboh droe peugöt sistem pemerintahan negara di pengasingan lagée wali peugöt. Nyan peugöt ilée. Pakon na tujuan. Nyoe keuh eunteuk nyang peureulée lôn bi peunjelasan tiep uroe Tuhan. Maka peuet boh dekrit nyoe, berarti bansa Aceh keutika neujalankan peuet boh dekrit, berarti hana karu-karu lé bansa Aceh. Hana lé meupaki-paki bansa Aceh. Berarti ka kompak ban sang seunisab meudoa. Nyoe keuh nyang lôn inginkan. Silakan, lôn buka lom typing jih. Bak hék tabaca, ata boh-boh seuleutoh dum. Neu kalau Hana teuha lom ko. Iban cara lé hana teuha. Lé tatôb hana teuha. Ha. Nyan lagak umboi. Pakon mata beuha typing jih hana teuha lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.